Und, Mona, alles klar? Auf jeden Fall geht's weiter bei Creative Worlds. Und heit werren ma den Hauptraum des Bunkers ausheben, dad ich sagen. Heit machen ma unsern Dwerg. Pass auf. Da mit drüber duschen, gell? Damit fit bist. Und dann hab ich noch bei der letzten Aufnahme am Schluss auße, also offline, die Baum weggeruppt. Da, mir siehn da. Sie sitzt auf der Stange schön. Ihr Pfeifen. Oben da. Sieht der Meister nicht gern. Alter, seht ihr, der Penner. Seht ihr das? Jetzt haben wir freie Bahn. Jetzt kann ich nämlich da meine Felder anlegen. Jetzt muss ich den Scheißdreck grad noch zuschaufeln. Aber ich kann dir sagen, da bin ich stundenlang dran gehängt, bis die Bäum fort waren. Eine Mordsgraberei war das. Pass auf, zum Warmwerden. Zum Warmwerden wollt ich mein Denkmal machen. Mein Baumdenkmal. Seht ihr, der Baum da hinten, den reiß ich nicht weg. Aber vielleicht sollt ich noch da einen Weg drumherum bauen, ha? Damit der Weg hinterführt. Grad die Frage, wie machen wir das am besten? Machen wir Licht da. Pass auf, ich hab jetzt natürlich, ja gut, jede Menge Bleidel dabei. Zwecks die Bäum. Lager, warte mal. Jetzt kriegt er ein paar Bleidel von mir. Ich mein, die brauchen wir schon zum Verheizen. Die Blätter. Bleidel sind da. Moment, Honig brauch ich noch. Die Stroh ist auch da. Ein paar Blumen noch weggekriegt, gell? Und dann hab ich noch Crystal Shard. Pass auf, Pflanzen, da eine. Blämel ist auch da. Corrupted Water, das hab ich drunten braucht. Am Ende der Welt. Möcht ich da lassen. Hört aber. Neppischer Soundtrack. Wie schaut's denn aus? Hat da noch Erde? Dirt, 349. Da hab ich 1000 Stück. Ja gut, das wird mir schon gelangen. Wenn die nicht gelangt, dann weiß ich's auch nicht. Aber was sagst du dazu? Meine Gaslaternen. Macht die besser, oder? Da hängt ja irgend so ein Klumpen vor der Nase rum. So, pass auf. Wie breit ist der Baum? Auch die Brut. Oder was sagst du, wenn wir ein bissel verschmälern, ha? Morgen. Die Mann juckt ja nicht, oder? Der Mann geht mal schön aus. So, dann ist er jetzt. Ja, was ist das da? Der Trüffel. Leder. Brauch ich überhaupt noch Leder? Alter, was haben wir gesagt? Jetzt haben wir Simmi. Un hint die Tur. Achte, mach do nimmi. Hätter's. En Baum zurechtgestutzt. Un wo is die Mitten? Bei 4, oder? Do is die Mitten. Hätt ich gesacht. Drei do ummer. Bei der, do in die Mitten. Un dann gehst ma jetzt. Wie weit geht ma außer? Eine viere Grünstreifen um den Baum. Globst du des? Bei der 5. Aber das sollt ich vielleicht erst einmal, wart einmal. Grob des mal wickert. Ich glaub, da tu ich mich leichter mit der Orientierung. Weil ich versuch jetzt ein relativ rundes Fundament hinzukriegen. Ja, pass auf, do hammer jetzt drei. Bei der Mitten hammer do. Do a viere. Dann sin mer do ebenfalls bei 5, gell? Da muss ich grad verbinden. Geht dir des so aus? Wohl passen, oder? Hätt ich gesacht. Bei der, do 5. Do des gleiche Spielchen. Aber do hinten, do muss ich e bissel aufhören. Obi zu. Oder noch bloß schon, oder? Geht schon. Okay, Mann. Sollt passen, oder? Hot des aa für ihn. Un jetzt gehn ma do noch e bissel mit Pflanzen, gell? Mit Bleme. E paar Bleme wollt ich noch pflanzen. Un zwar rund ums Haus. Damit des schöner wird. Pass auf. Passt dir des? Mann, des muss passen. Oder mach ich do, wenn ich oa weg tu, weil ich muss jo noch en Rand ziehen. Grad die Frage, der Rand. Wie machst denn den? Mit dem die Treppen ziehen? Ja, ich sag mal, mit de Slabs haut des net hie, oder? Wenn die so stellst, dann geht der do net aus. Un mit den Treppchen eh aa net, oder? Ein Rand aus Steinen. Gut, etwas von do die Eckerl, aber ich glaub, des schaut bescheuert aus. Wenn die drumherum machst, beknackt, oder? Ja, dann nemme ma halt. Do hab ich Stonewall. Möchtst wieder en Stonewall haben? Der klangt ma schon langsam, der Stonewall. Wie schaut der aus? Des Dächlein rundherum. Aber des schaut net gleich aus von alle Seiten. Oder? Ziegel. Was sagt er dazu? Vereinte Ziegel. Hat Ziegelbrennerei. Ich weiß net, mit oben drauf en Zaun haben. Okay, Buam, umrundet. Wie de Mond. Sieht ma den von drum? Net, gell? Weil der Baum drüber is. Ah, do unten. Do wollt ich mich draufschütten. Jawohl. Un der Reggae hämmert dir ins Ohr. Ja gut, man könnt das Ganze noch beleuchten, gell, von unten. Oder möcht ich wirklich en Zaun hobben? Oder is des zu viel? Oben drauf de Zaun? Aber bumm, des könne mer uns später aa noch überlegen. Mit dem Zaun. Do sin Laternen. Wenn ich die do hipflanz. Dann is des hell genug, oder? Oder is des zu viel, hä? Die Gaslaternen, bissel goaschrot. Ich mein, noch sin ja Mangelware. Wie schaut's aus mit die annern? Do hab ich 73. Oder mach ich wieder. Wieder Bodenlampen. Ja, wer bist denn du do? Du dumme Sau. Rezept Katapulten, aber Crystal Shard brauch ich. Und der nächste Kandidat. Nur her damit. Oder Fackeln, aber schaut des gut aus, schön. Hat do koan Zaun? Do hammer en. Do is immer die Helligkeit von die Laternen. Kann die einstellen? Weiß man des? Iron Lamp. Der kann zwar en Namen geben, aber die Helligkeit kann ich net einstellen. Scheiße. Bei der gesagt hammer drei, oder? Drei hoch. Und die war jetzt, wo war die? An der Kanten. Genau do. Pass auf, do fehlt e Block, gell? Ja, des is gut. Hat man die beste Lösung gefunden? Find ich jetzt schon. Was möchtest du do, Omert? Möchtest du watschen? Dann geh rüber. Und ich komm do uff. Pass auf, des Holz do. Gehört des do her? Oder war des noch e annerer Baum? Schwer zum sagen, oder? Das is immer das Pixie Dropping. Wo krieg ich das her? Weil da drin hab ich gesehen, gibt die Plant Bomb. Dafür brauch ich Pixie Dropping. Hey Pixie, bleib mol da. Ich hau das Kreuz ab. Pixie Dropping? Nein. Aber Schnittel. Alter, is da hell. Da brennt dir die Augen aus dem Schädel. Ja, pass auf. Bei Tartan Country gelegen, da tät ich mol sagen, gehen ma um, oder? In den Bunker. Da, der Dusche. Ein Bunker hab ich. Hab ich en Platz? Halt die Grenzen, oder? Pass auf, da lass ma da. Leder brauch ich keins. Ein Gras brauch ich aa keins. Meine Samenkiste, wo is die? Oder wir könnten noch, wart einmal. Die Erde durchballern. Für da drunten.